koma ayang'anenso njira zina ngati za tourism, ayang'anenso matogeti nziko munomo. Sizoona ngati ziko tikapezeke kuti tikungokhala ndi matogeti awiri, sewu umodzi opita ku Southern Region, pamene tili ndi sewu wa Mchinji opita ku border ya Zambia, tili ndi sewu opita ku border yopita ku Tanzania, tili ndi sewu opita ku border ya Mozambique ku Mulanje. Why don't they create matogets amene athaso kumatolera ndalama? Kukweza kwa mafuta ndizachiziwikire kunena kuti umoyo wa anthu usintha kukwera kwa zinthu. Ngati panopa akunena kuti chimanga chatsika, ngati the whole government ikukondwera kunena kuti tatsisa mtengo wa chimanga, yes, koma kodi akudziwa kuti mtengo wa fertilizer udakali 180,000? Ndi theorem yake ikhala yotani? Ngati pano tikukondwera kuti chimanga chatsika, yes, koma tikudziwa kuti dollar idakali pa 4,500, and ngati ziko tikugwiritsa ntchito parallel market instead of kugwiritsa ntchito ndalama ya ku banki 1,750. So tifuna tiapemphe anduna a finance kunena kuti pamene akubwera ndi kumayankhula azizindikira kunena kuti moyo wa Malawi suli pabwino. Chimene anthu akuyembekezera ndi legacy ya Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu akufuna President Professor Arthur Peter Mutharika asiye legacy pokwaniritsa zimene adalonjeza nthawi ya campaign kuti za 5 billion per constituency zija akwaniritse, ma free secondary education akwaniritse, ana a school ma university akuyembekezera chakudya cha ulere. Tikufuna sote auze a speaker a nyumba ya malamulo kunena kuti Amalawi akuyembekezera 4 bags ya fertilizer ija per family. Chifukwa panopa anthu akugawana fertilizer thumba limodzi akulidulirana malo mopereka 10,000 pa thumba, anthu akupereka 50,000. Ndiye tikufuna kuti anthu alandire zimene adapromisa mu nthawi ya campaign. Adalonjeza za 1 million per constituency ya mayouth kuti atenge loan. Adalonjeza za 100 million ya azimayi kuti anthu atenge loan. Akupezeka zija zonena kuti zimenezi zimene anthu akuyembekezera. Pomaliza tiapemphe anzathu akunifi kuti asakhale anthu opereka nkhanza kwa anthu amene adatenga ngongole kunifi, chifukwa anthu ali muziphinjo pakali pano, ndipo apereke mpata wothandizira kuti anthu atolere ndalama bwinobwino apereke, chifukwa akupanga nkhanza zochuluka pamene anifi adatenganso ndalama za anthu zimene anthuwo sadatengeso ngongole mpaka pano. Koma pakhale kukambirana konena kuti ndalama izi ndizotukula umoyo wa munthu osati zochotsa umoyo wa munthu, kuti chifukwa choti walephera kupereka ngongole kunifi achotse moyo, adzimangirire, akhale pa chipinjo chifukwa choti watenga ndalama kunifi. Anifi apitirize mapologalamu abwino amene adasiya anzawo, popereka fertilizer pangongole, popereka ndalama ku anthu azipanga ma business. Koma tizindikire kunena kuti kumwera anthu ake ndiokonda kwambiri business. Nifi ikhazikike kumwera, apereke ma business ma capital kumwera, anthu azipanga business. Koma Central Region asaipe pa ulimi, aonesese kuti nifi ipereke mbewu fertilizer pa Central Region kuti ulimi usalowe pansi, ulimi wa chimanga usalowe pansi, ulimi wa foja usalowe pansi. Anzathu akumpoto ndiokonda school kwambiri ndi anthu ophunzira, tiyeni tiwaike ma office, tiapangire ma college, aphunzire, apitirize, atumikire dziko lino la Malawi. Koma tisatenge chakudya cha galu kukapasa mbuzi, chakudya cha mbuzi kukapasa galu, kukachosa fertilizer kuno ndikukapereka kumwera, ndikukatenga mwina anthu a Central Region ndikusapasa zinthu zowayenereza, ndikumapanga zinthu zosemphana. Ndi zimene timafuna kuti musiku la lero tiyankhulane ndinu a Malawi. Koma kwakukulu tayima ponena kuti a President Professor Arthur Peter Mutharika akumbukire zimene amayankhula nthawi imene anthu awo achipani cha DPP amamangidwa. Ndeti kuwakumbutsa lero kuti musaiwale anthu amene akumangidwa lero ndi a MCP, mawa amene azamangidwe ndi a DPP. Ndesi tikufuna zoti kumabwezerana ngati ziko mokwambira.
Zikomo kwambiri ndikhulupirira kuti Amalawi amvetsa kwambiri pakulankhula kwa moderator athu amene ayambira kulankhula. Inenso ndili othokoza kuti Amalawi pakali pano tili limodzi, tikumvera limodzi meeting yathu imene tikuchita lero. Poyambirira ineyo ndimanena kuti tithokoze boma limene linawina pa zisankho zimene zidachitika. Komanso tithokoze kwa president amene a number 6 amene anavomereza kuluza kwawo kuti dziko lathu lino likhale pa mtendere ngati mmene timalidziwira. Zimenezi kwa nzika ndi chinthu chonyaditsa kwambiri. Izo zili apo tiyenera tiyang'anenso kuti kodi tikuchokera kuti nanga tikupita kuti. Ifeyo ngati nzika tinenera boma tizilitsatira zomwe likuchita. Ndipo chimene chili ku Malawi kuno nchonena kuti Amalawi ambiri samadziwa kuti kodi anthu akatenga boma ntchito zimene amakagwira kwambiri zimakhala ntchito zanji. Iwo chimene chimangosangalatsa nchokuti awinitsa mtsogoleri ndipo wayamba ntchito yake. Ndene ndimanena kuti ndikutengereni pombuyo mmene tinali ndi chipani chimodzi anthu adali osazindikira kapena samadziwa chimene chimachitika mu dziko. Koma zitachitika kuti tasintha ndale zathu kubwera ku matipate zidaonetsa kuti matipate athu tinayilandira, koma ifeyo ngati nzika kapena ngati Amalawi eni sitimatsatira kuti kodi demokrasi yathu imatiuza kuti chani. Pali nkhani imene ikukambidwa yomamangana iyi. Ine ndikukumbukira kunena kuti titangosintha ndale nkhani yomangana inayambika mu nthawi imeneyo. Ndiye idakhala ngati kuti ndi trend yokuti boma lilonse limene lingabwere limapeza mwayi omamanga ena amene atuluka mboma. Chomwe chimabwezera mbuyo chitukuko kapena zimalepheretsa Amalawi kuti adziwe kwenikweni kuti kodi Malawi imu kuti akuyenda bwanji. Zimenezi si zimene kuti zizichitika ngati dziko loti anthu timakondana. Pali mawu amene timanena kuti ayi dziko lathu la Malawi loopa Mulungu. Pena zimene zimakhala zongolankhula koma zochitika mkatikati zimaonetsa kuti tinazo kutali. Mapempho apemphedwa kale ndikhupe kuti kawerengedwe ka statement yonse yawerengedwa apa ndi statement ya Itali ndipo ndikhupe kuti zamveka bwino. Ndiye timanena kuti pali zodandaula zimene ngati nzika zikudandaula mu dziko muno. Zinayenera kuti zimenezi ziyang'aniridwe mwachidwi ndipo zionedwe kuti mwina mavuto ngati amenewo Amalawi akhoza mopombako moyo wina. Pali issue ya mitsonkho. Kudula mtsonkho ngati nzika ndi chinthu chofunika kwambiri. Ndipo timadziwa kuti dziko kuti liyende limayenda chifukwa cha mitsonkho yathu. Zitsanzo tili nazo. Timalandira ndalama zina zochokera ku mayiko kwa anzathu. Tikamamva zimene zija mpeza onena kuti amanena kuti nzika zakumeneko ndi zomwe zatithandiza kuno. Kutanthauza kuti kukhoma mtsonkho kapena kupeza ndalama zodzera mwa ife ya Malawi nzofunikira. Chimene chikungofunika ndi kuyang'ana kuti kodi ndalamazo zikatoleredwa kodi zikagwira ntchito yoyenerera. Chifukwa ndalama zikhoza matoleredwa koma umukapeza kuti ntchito imene mwina ndalamazo zikagwire sikakhala imeneyo. Ndi china chimene Amalawi akudandana nacho kwambiri. Ndipo mitsonkho yonse imene yayikidwa apapo Amalawi sakuyitsata bwinobwino kuti kodi chikufunika kwenikweni ndi chani. Ndi chifukwa tikupempha onena kuti anzathu aMalawi anenera kukhala ndithu ndi maphunziro ochulukirapo kuti nzika zenizeni zakumidzi amvetse. Pali anthu ena amangowuzidwa kuti lero sugar akagula mtengo wina, mawa sopo akagula mtengo wina, kumachitofunso kuti zikuchitika chifukwa chani. Awuzidwa kuti boma tulidayika mitsonkho apa. Ndiye kunafunika aMalawi abwere poyera ndi kuwauza ndithu Amalawi. Tikudziwa kuti iwo akupanga ma meeting yawo koma kuti akuafikira anthu onse muona kuti akufikira mwina kagulu ka anthu ochepa. Ilo ndipempho ndithu lonena kuti anzathu aMalawi tiyeni tiyang'anise kuti takonda Amalawi. Amalawi ndi anthu omvetsetsa, Amalawi ndi anthu oti amatsatira zimene boma likuchita. Ndiye tikupempheni adindo kumeneko kuti tatiyeni nkhani ya mitsonkho tiyang'ane ndithu mwachidwi titumikire moyenerera mmene mafunikira. Ndibwerepa pa nkhani yayo kudza ku parliament. Ndizoona kuti m'maderamu tindi anthu ochuluka.
timayenereza munthu mmodzi akatimirira parliament. Tikaonetsetsa mene mandera nyumba yathu ya malamulo kuno ku Malawi, zimaoneka kuti maudani amakhala kunja kuno, koma anthu aja akapita parliament amakayendera limodzi. Ndiye ife timanena kuti adindoso aku parliament amene ali ma MP yathu mmaderamo, tayesetsani nduna anthu athu amene tikukhala kumudzi tizauza chilungamo. Even uthenga umene wakukwera kwa misonkho tinenera anthu athu tauze kumaderako kuti azidziwa chifukwa chani misonkho yakwezedwa, kodi chimene boma likufuna ndi chani. Zonsezi zikuyenera kuti inuyo ngati adindo amene munayenerezedwa kuti mukatimirire ku parliament, gwirani ntchito imeneyi. Ndimaona ngati choncho mwina zikhoza kutithandiza. Anenapo apo kunena kuti zonse zimene tikukonzekera apa tikukonzekera mibado imene ikubwera. Chifukwa munthu amene ali ndi moyo pano iye akwembeza kuti pa dziko pano adzachoka, tidzasiya anthu. Kodi nanga Malawi ngati tikhati kungomakamba zoti tikumangana iyayi zinthu zikukwera, kodi ana athu amene akubwera kutsogoloko adzapeza dziko la mtundu wanji? Zimenezi zinafunika kuti tiziyang'ane kwambiri, cholinga kunena kuti at least ana adzapezepe kuti ayi makolo amene analipo nthawi imeneyo anali makolo oti amadziwa chimene akupanga. Nkhani ina ndi ya maudindo ngati ntchito zimene zolembedwa. Anenapo ngati nkhani za kumakhoti amene ndi anthu amene amatithandizira kumbali ya malamulo. Tinene kuti tizapatsa mpata pa ntchito yawo imeneyo amayidziwa, koma tikudziwa chifukwa cha influence za ndale zimene zimachitika. Chifukwa boma lilonse likabwera limafunitsitsa kuti lizikhani ma favors pa zochita zawo zimeneyo akutani akufuna, koma tinene kuti tapatse mpata azigwira ntchito yawo, ndipo tathokoze kuti amagwira ndithu ntchito yawo mmene amayidziwira. Zimenezo zinthu zofunikira kwambiri. Kumapetoku kuli nkhani ya electoral commission. Electoral commission ndi bungwe limene limapangitsa zisankho, ndipo bungwe ili lili maiko onse, koma muona kuti mmene limagwiridwa ntchito kuno kwathu ku Malawi kapena mmene limatumizidwa ntchito yake pamakhala ngati kuti auchitidwa drive ndi anthu andale. Nkhani yosintha office ine ndikumbukira onena kuti anthu adambopereka kaye mapolopozo kuti office ya electoral commission kapena maoffice onse aboma amene ndi maoffice ofunikira anene atabwera kuno kumene kuli ngati ku capital city kumene kuli maoffice akuluakulu. Chifukwa ntchito zoterozo zimapeputsa. Munthu achoka Kalonga abwera pakati pano, munthu achoka ku Nzuzu amina achoka ku Mulanje abwera pakati pano, ndi pakati potali esakhozotani akhozofikirako. Ndiye tinaona kuti electoral commission inenera kuti igwire ntchito yake momasuka. Ndipo kuti nkhani izi zaonetsa kuti zili mmakhotimu, tapemphe ku khotiko amabwalowo kuti aziyang'ane ndithu ndi chidwi, koma Malawi ndi amene akumafunsanso kuti chifukwa chani pamakhala kusinthasintha. Boma ili likabwera amabwera mfundo zawo, boma linakubwera limabwera mfundo zawo, zomwe zimapereka chiopsezo kwa anthu. Chifukwa kaganizidwe anthu timakhala tikwasintha momoti anthu tizikhala tikuyima pachimodzi. Zimenezi zimene nafuna kuti Amalawi azidziweko kapena titero ndithu. Pali maudindo ngati a vice president ngati mene afotokozera anzanga. A president akamasankhidwa amasankhidwa ndi omutsatira. Zikuonetsa onena kuti udindo umenewu sitikudziwa kuti popanga chiganizo kuti president akamabwera azibwera ndi nzake chimachitika chani, koma ntchito yake ikamagwiridwa imaonetsabe kuti imakhala yovutirapo. So timapempha onena kuti pakhale ubale wabwino, chifukwa dziko lilipo ndipo dziko lidzakhalapo. Anthu onse amene akufuna maudindo akudziwa ndithu kuti ine ndifuna ndikhale president, koma tizikhala ndi mtima kuti munthu amene tifuna kuyenda naye tikagwena ntchito limodzi. Tipatsane ntchito chonena kuti anthu ena azidziwa ntchito zazizikonda kuti kodi ukhala vice president ubwino wake ndi weti. Isakhale ngati chipsinjo chonena kuti munthu akakhala vice president amakapezeka kuti wamboka kumana mavuto mwina zimene amayembekezera kapena amene angakagwirire ntchito sakugwira ntchito motani moyenera. Chimenechi ndithu chinali chinthu chofunikira kwambiri kuti maubale athu akhale patsogolo. China ine ndimafuna ndikambekonso anzathu amene tinapita ku sukulu tinaphunzira kuti ife ndi anthu amene tiwoyenera tigwire ntchito. Tiye tizigwira ntchito moyenerera. Chifukwa mutati muonetsetse kuboma ngati ku Capitol Hill pali anthu amene amakhala ndi mwayi oti amachita maproposal kawe zopempha ndalama, koma ndalama zija zikabwera kuti zigwire ntchito yake mumapeza kuti nkhani zimakatera kwa munthu wandale ndi amene amakasafala.
mwina akamachita kafukufuku mdzapeza kuti anthu aja akwa maofesi aja mwina osapezeka ndi vuto lina lilonse. Ndiye timanena kuti kwa anthu amene ndinu amene mdayenezo ndinu maphunzira tenti zigwira ntchito imoona mtima cholinga timayimira Amalawi tosefe tikuyimira Amalawi ka Amalawi tiwafuna fetereza ochipa tenti agwire ntchito moyenerera kuti boma lathu tipite patsogolo tichite bwanji ndinu anthu amene maphunzira ndithu muli maphunziro abwino. Ndiye timafuna tikupempheni kuti tikamagwira ntchito imeneyi tizigwira moona mtima kuti Amalawi aziona phindu lenileni limene inu mwalembedwera ntchito. Chimenecho chikhoza kukhala chinthu chotisangalatsa. Malawi ndi wathu ndithu alipo ndipo tidzakhala tilimo muno. Ndiye zinafunika kuti tizinkoza Malawi moyenerera. Komanso tilimbikitse kunena kuti ku Malawi kwathu kuno pali generation ya ndalama imene ananenapo. Mbuyo mutidalipo ndi makampani amene amatithandizira opeza ndalama. Makampani osaja anatha. Ndiye pakali pano ngati anthu amene ali koyenerera anenera akhale njira zonena kuti ife tiyambe kuchita generate ndalama zoti Malawi uno tikhale naye ngati Malawi tipange njira zotani. Ndiye njira zina zimene kunali ma mega farmuwa kuli tourism anenera tikhale ndi malo ambiri amene angamaonetse kuti azitipatsa ndalama. Mwina nkhani ina iyo mati ayi tikudandaula nthawi zonse mwina vuto ngati limeneli likhoza kutichepera kapena likhoza kutheratu. Chifukwa tikhala konena kuti ifeyo tindi mwayi oti tikuchita generate ndalama tokha ngati Amalawi. Ndikhulupirira kuti zambiri zanenedwa. Ife ndi mapempho ndithu ngati nzika zokhudzidwa kuti ngati dziko tiyende limodzi adindo amene muli pakali pano titumikire Amalawi tikwaniritse zimene Amalawi tinalonjeza kuti at least moyo uoneke komwe wina. Chifukwa Amalawi ndi anthu omvetsa. Zikhoza kuchitika tikakwaniritsa zonse zimene Amalawi talonjeza iyayi muona kuti dziko lupita chitsogolo. Zimenezo zimene tinafuna kuti tilankhulepo ngati nzika zikoma kwambiri. Ineso nditsindike kunena kuti zonse zimene tayankhula panozi sikuti kapena tikupanga ataki wina wake koma ifeyo monga ngati mbadwa zokhudzika timayenekera ndithu tibwere pano tidzafotokozere mtoto wathu wa Malawi chifukwa ifeyo timatumidwa ndi anthu omweyo kuti amvetsetse chimene china chilichonse chimene chikuchitika. Zikomo kwambiri. Mwina pa zimene tayankhula pakati pathu tikhoza kukhala ndi mafunso oti tikambepo koma tisindike kunena kuti ifeyo fundo zimene tabwera nazo ndi zitatu. Tabwera kuzapempha adindo kunena kuti nkhani izi zomangomangana asanafufuze zili ndi kuthekera kuononga chuma chathu kuononga misonkho imene Amalawi akukhaula nayoyi. Akufunika kuti agwiritse ntchito professionalism makamaka a polisi. Nthawi ino tili mu democracy. Umakapeza inde palibe lamulo limanena kuti nthawi yomanga munthu ndi iti koma tikumaona kuti atiti nkhaulitse kumakachita kumusaka munthu Friday kumutenga kuti akakhale muselo Saturday akakhale Sunday pakazikapita naye ku court Monday. Amene amalanga munthu ndi a court. A polisi ntchito yawo ndiyongosunga munthu so atha kumusunga munthu Monday ndikupita naye ku court sikuti munthu sanalangike olanga munthu ndi a court. Ndeti kubwera kunenanso kuti vice president ndi second vice president asamangoti onongera misonkho imene takhaula nayoyi apasidwe ntchito yoyenerera. Ndeti kunena kuti independence ya judiciary, electoral commission komanso parliament just in case popeza ena amakapezeka kuti akalankhula zina zimene sidayankhulidwe pano koma tisindike moteromo. Ndipo nthawi ino ngati pali mafunso tikupatseni kuti mutha kufunsa ngati pali mafunso. Zikomo kwambiri. Chabwino ine dzina langa ndi Imon Piringo yoya ku Zodiac. Malo mwakhala pamabwera magulu osiyanasiyana amene amabwera kuti ndi concerned citizens kapena mbadwa zokhudzidwa amene mwabwerera ino. Limodzi mwa funso limene timakonda kuwafunsa anthu ndiyo nena kuti akabwera ndi nkhani ngati izi fa zimatuluka za mtundu ngatuwo. Ndimapanga go through ma comment online nanga sitimayankhulira Amalawi. Ambiri amafunsa kuti kodi mwina kumbaliko aliko wakutumani.
chachiwiri mwakambapo kuti pakhale independence pa Malawi Electoral Commission. Tikumbukira kuti mtsogoleri wa dziko lino analamula kuti analamula meki komanso mabungwe ena aboma kuti abwerere ku Blantyre. Taonapo makra inavomereza, inalengeza kuti ikubwerera. Mwina nchifukwa chani mwina mwakakamira kwambiri pa independence ya kapena kusasamuka kumene kwa bungwe limene la meki kusiya mabungwe ena amene anavomereza kale? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Akutumani awatituma ndani? Tikakhala ndi mtima oti tigwire ntchito ku dziko la Malawi chifukwa titatumidwa, sitizakonda dziko lathu. Ife tikunena zimene Amalawi akukumana nazo. Kodi tikakamba nkhani yakumangidwa kwa anthu lero ndiye kuti tikunama? Tikakamba nkhani zonena kuti pali ena amene adapalamula mu 2020 kufika mu 2025 koma sadamangidwe ndipo milandu yawo sikudziwika pamene ili, tikunama? So ndi amene akutituma akhala ndani? Ifeto amene tili pano ndi anthu onena kuti tikuzitsata zonse zimene zikuchitika, palibepo amene angatitume. Tikakamba nkhani ya makra, mera ndi Electoral Commission, tikuyenera kuti tizisiyanise. Chifukwa Electoral Commission simayimira chipani, Electoral Commission simayimira boma. Aliyense kuti ayikhulupirire Electoral Commission kuti zisankho izi zachitikazi uyuyu ndi wawina, pakuyenera kuti pasakhale mphamvu za president, pasakhale mphamvu za wa opposition. Ndife tikunena kuti tiyeni tisiye Electoral Commission iyo kuti anthu ayikhulupirire. Ndi kukhulupirira kuti zikanakhalanso zotheka kunena kuti mwina kumayitanisa aku Zambia kubwera kuzayendesa zisankho kuno ku Malawi. Ano akuno ku Malawi kupita kukayendesa zisankho za ku Zambia pofuna kuti pasakhale bias. So ife tikunena kuti tiyeni tisiye Electoral Commission ipange ziganizo zake molingana ndi malamulo. Ife tikunena za constitution, kulemekeza constitution. So za mphamvu za president izo ife sitifuna kukambako, ama court ndi amene anene mmene zimakhalira. Koma tikunena kuti Electoral Commission ndio ima payokha, tikuyenera kuti tilemekeze muziganizo zake. Okay, zikomo kwambiri. Mene ninafotokozera poyamba paja ine ndi Alfred Chawa ku Nyasa Times. Ndimafuna ndimvetse kunena kuti makolo athu adatiphunzitsa kuti hijamati dialogue. Kukumana ndi anthu pamaso ndi pamaso, ndikuwafotokozera mavuto amene alipo, namvaso mbali yawo. Ndiye ndimafuna ndimvetse ngati mwina munatengapo step imeneyi kuti kapena muli ndi malingaliro otengapo step imeneyi kukumana ndi Inspector General a police kapena akuluakulu akuboma pa nkhani imene mwafotokoza mchikalata chimene mwachitulutsachi. Mwina tiyambeka iterekezera pamene popo. Poyamba tinene kuti ife ambadwa zokhudzidwa sitimathamanga kungopita ndikupanga ma demonstrations. Though ma demonstrations ali mu constitution ya dziko ndipo sizoletsedwa, anthu akhoza kupanga ma demonstrations ngati sakukhutitsidwa ndi machitidwe a adindo. Koma ife ngati mbadwa zokhudzidwa sitimayamba zimenezo, timayamba adi ndi contact and dialogue. Ife tazungulira ndipo lero tabwera pano tikuitananinso posachedwetsapo pamene tikuuzeni zovuta zimene tikukumana nazo tikafuna kupanga contact and dialogue. Ndipo ife tapeza zifukwa zimene anthu amapangira kuti kungofikira kusewu ndi kumayamba ma demonstrations. Chifukwa choti adindo athu amamuona munthu ndi kala ya chipani, samamuona munthu ndi nzeru kapena zimene afuna kuthandiza ngati mu dziko lake. Tafika ife kwa maminista ena ngati nkhani zokhuzana ndi misonkho, koma ndikumakanena kuti pitani mukalembe kalata ndi mukafotokoze zimene mukudandaula ndi tizakupasani nthawi yoti muzakumane ndi a minister. Pamene anthu akupanga ma demonstration kukhuzana ndi misonkho. So tikukumana ndi zoopsa zopinga
zimene zilipo zonena kuti tikafuna kuti tikumane ndi adindo. Ena mafoni osayankha, mwina umaganiza kuti akufuna kupemphedwa ndalama. Ena osayankha kumaona ngati ifeyo ndi adani awo. Koma ifeyo dziko lino ndi lathu, tinabadwira momuno m'Malawi, ndipo tizafera momuno m'Malawi, ana athu akuphunzira momuno m'Malawi, ndipo azibale athu ali momuno, amene akuvutika, amene akulephera kupeza bag la fertilizer ali momuno m'Malawi. Ndesi tingalephere kubwera ndi kumayankhula. Kuteku kubwera kuno ndikuja konena kuti sopano Amalawi aziwe kunena kuti ifeyo tikugwirabe ntchito yowayimirira iwowo Amalawiwo. So mukakamba nkhani ya contact and dialogue, ife ndimene ili pa number 1 pa mtima pathu, ndipo timakhati ukumana ndi anthu osiyana-siyana, ndipo tili ndi experience yoposa ya zimene zikuchitika, kaya misewu imene sikukonzedwayi, imene zikuvutira, ndalama imene zilili, zonsezo tili nazo experience. Chifukwa chake sitimaganiza zopita kukapanga ma demonstration, chifukwa di contact and dialogue imakhala pa number 1. Chifukwa chake ifeso tikunena kuti a MRA, a Minister of Finance, apange ma engagements ndi anthu osiyana-siyana. Komanso a police tikuapemphawa, tikuadandaulira chifukwa tikudziwa kuti iwowo ndi amene amakhala ma victim oyamba. Inuyo mwina munamvapo nthawi ina politician wina akunena kuti a police ndino anthu abwino kwambiri, koma kuyera thedeko kuli anthu 4 or 5 amenewo amene sakuchita bwino, amenewo ife tikangotenga boma amene tizachita nawo, and anachita nawo di boma lina litabwera. Anachosedwa ntchito, ama IG anachosedwa, ama maudindo anachosedwa, kweni IS kunachosedwa anthu ntchito, kwame kwachosedwa anthu ntchito, mu ministry ku Capitol Hill kwachosedwa anthu ntchito. So ife tikunena kuti zimenezo tisamakonde kupanga, tikuvomereza kuti ku State House, yes, President sangakhale ndi anthu osakhulupirira atha kusintha ku State House, koma kuma department kwinako tiyeni tisagwiregwire pomafuna kuti tichosemo anthu ndi kuyikamo anthu poyang'ana regionalism, kapena kuyang'ana nepotism, kapena kuyang'ana amene ukupemphera nawo limodzi ndi ndani. Izi sizithandiza. So ifeyo engagement, contact and dialogue imakhala pa number 1, ndipo tikamabwera ndi kuyankhula timakhala tili ndi information yokwanira bwino. Zikomo kwambiri. Chabwino, zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amene mwapereka, komanso zikomo kwambiri Amalawi chifukwa cha nthawi imene mwakhala ndi kumvetsera. Akuti mphini yobwereza ndimene imawala. Tikudandaulira apolisi kunena kuti tiyeni tigwire ntchito mwa professional, tifufuze nkhani za wina aliyense osakhala okondera. Kaya munthu ali mboma walakwitsa, tatiyeni tipereke precedence yonena kuti muulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika adamangako nduna ili pampando, osati adamangako nduna za boma zimene zidali mboma lakale lokha. Ayi, komanso tinene pano kunena kuti ma MP athu tisasokoneze. Akhoza kukhala kuti kaya ali ndi zovuta zina, koma tiyeni tilole kuti agwire ntchito imene ma constituency muja adawayikira ku parliament. Chifukwa panopa akupanga ma committee and the like. Ndiye tikamatenga ndikumakamanga ndikumatani zingoononga ndalama zathu, chifukwa milanduyo sikumamalizidwa. Chifukwa tili ndi precedence imene yakhalapo kumbuyo kuti 5 years yonse anthu amangokhala ma adijani kuma koti adijani kungolowa mboma milandu yonseyo sitikumvapo china chilichonse. Kotero kuti ifeyo tikachoka pano tikhala tikupita kuma kotiko kwa kumana ndi judiciary kuti tikamve status ya milandu ya kumbuyoko pamene tikuona zimene zikuchitika pano. Komanso tikhala tikupita ku polisiko kuti tikamve kunena kuti kodi ndi ndondomeko zanji zimene akuzitsata, kuti bwanji akumafuna kuti azikauza akhoti kuti munthu uyu mumusungebe chifukwa tidakafufuza. Bwanji sakumaliza yatu kufufuza ndi kumakamanga munthu. Komanso tsutsane ndi chitidwe omalemba pa social media omakuti wakuti anaba ndalama mwakuti amangidwa. Izizi sinchitidwe wabwino. Ofufuza nkhani za munthu
ndi apolisi. Koma kulemba nkhani za munthu pamene munthuyo sanapezeke wolakwa ndi zolakwika, kotero kuti tiyeni tichita avoid zinthu ngati zimenezi. Zikomo kwambiri Malawi chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri.